מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ז, עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא די ערשטע ברייטע שורה. זאגט די גמרא אזוי, ואיבעית אימא. אונז האבן געהאט רב הונא אמר רב וואס זאגט אונז, ביצה ומציאתה נגמרה. האבן געקלערט וואס מיינט דאס? וואס וויל ער דא זאגן מיט דעם? האבן פרובירט עטליכע מהלכים, און מ'איז געבליבן למעשה אזוי. ס'ווענדט זיך צו א ביצה איז ארויסגעקומען. אויב ס'איז טאקע נולדה, ס'איז א געבוירענע איי, קען עס מגדל זיין אפרוחים. אויב די איי האט מען נאר געטראפן אין א געשאכטענע בהמה, קען מען נישט מגדל זיין אפרוחים פון דעם. די גמרא פרעגט למאי נפקא מינה? זאגט די גמרא יא, למקח וממכר. און אויף דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס ואיבעית אימא, אז דו ווילסט האב איך נאך א תירוץ פאר דיך, מאי ומציאתה נגמרה, אז דו ווילסט פארשטיין די ווערטער וואס מיינט ומציאתה נגמרה, זאגט ער אזוי, ומציאתה רובה נגמרה, וויל ער זאגן אזוי, די איי, מיר ווייסן אז ביצה שנולדה ביום טוב, זאגט אונז בית הלל, ס'איז אסור, בית שמאי זאגט ס'איז מותר, בית הלל זאגט ס'איז אסור. און אויף דעם האבן מיר געהאט א קלער איין מינוט, די ביצה וואס מיינט אז ס'איז געבוירן געווארן אויף יום טוב? און אויף דעם וויל איך יעצט מחדש זיין, אויב די איי איז געבוירן געווארן ערב יום טוב, אבער ס'איז צוריק אריינגעגאנגען, ס'הייסט ס'איז ארויסגעקומען רוב און ס'איז צוריק אריינגעגאנגען, אויף דעם זאלסטו וויסן, דאס הייסט כאילו ס'איז געבוירן געווארן פאר יום טוב. אויב די איי קומט אינגאנצן ארויס אויף יום טוב און ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען פארדעם, איז נישט דא וואס צו רעדן. נאר יעצט וואס ערב יום טוב איז די רוב ארויסגעקומען און ס'איז צוריק אריינגעגאנגען, די רוב ארויסקומען, ומציאתה, דאס הייסט שוין נגמרה. און פאר דעם קען איך זאגן די איי איז נישט קיין יום טוב איי, נאר ס'איז א ערב יום טוב איי, און אויב אזוי אפילו עס קומט ארויס אויף יום טוב, קען איך עס עסן. לכדרבי יוחנן. דאמר רבי יוחנן, ביצה שיצא רובה מערב יום טוב, ס'איז ארויסגעקומען רוב ערב יום טוב, וחזרה און ס'צוריק אריינגעגאנגען, מותרת לאכלה ביום טוב, איז עס מותר, מעג איך עס עסן אויף יום טוב. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אנדערשט. מאי ומציאתה נגמרה? וואס מיינט דאס ומציאתה נגמרה? ומציאת כולה נגמרה. פארקערט, זאגט ער פונקט פארקערט. דו וועסט מיר זאגן וואס? ער האלט ווי רבי יוחנן? רב הונא אמר רב, וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? וואס? ער האלט ווי רבי יוחנן, יא, וואס? ניין, פאר דעם זאגט ער פונקט פארקערט. זאגן די איכא דאמרי, מאי ומציאתה נגמרה, ומציאת כולה נגמרה. ווען מיינט א זאך ס'איז אינגאנצן גרייט? דאס איז נאר אויב ס'איז אינגאנצן ארויסגעקומען, ומציאת כולה אין, אבל רובה לא, רוב ארויסקומען, דאס איז גארנישט. פארקערט, זאגט ער, ומציאתה נגמרה די גאנצע איי מוז ארויסקומען, און ערשט דעמאלס הייסט עס, אה, יעצט האב איך א יום טוב איי, אדער יעצט האב איך א ערב יום טוב איי. אבער אויב ארויסקומען, צוריק אריינגיין, דאס איז גארנישט. און לאפוקי מדרבי יוחנן, און פארקערט ער קומט זיך דא קריגן מיט רבי יוחנן. זאגט די גמרא ווייטער, גופא, השוחט את התרנגולת ומצא בה ביצים גמורות. דער מענטש האט גע'שחט'ן א תרנגולת, און אינעווייניג טרעפט ער ביצים גמורות. זאגט שוין רש"י, וואס מיינט ביצים גמורות? ס'מיינט נישט א גאנצע איי מיט די שאלעכץ מיט אלעס, ניין, ווילאנג איך האב די געלע פונעם איי, דאס הייסט שוין א גרייטע איי. און אויף דעם זאגט תנא קמא, מותרות לאכלן בחלב, זאלסטו וויסן, די איי איז שוין דא אליינס, ס'גייט נישט אן יא connected, יא מעורת בגידין, נישט מעורת בגידין, ס'מאכט נישט אויס. איך האב דא די געלע חלק פונעם איי, דאס איז א איי, האט א דין פאר זיך אליינס, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, קען איך עס עסן מיט מילכיגס. אוודאי די בהמה, דעם chicken אליינס, די פלייש, דאס איז פליישיגס, אבער די איי איז נישט קיין חלק דערפון, און אויב אזוי קען איך עס עסן מיט מילכיגס. רבי יעקב אומר, רבי יעקב קריגט זיך ער זאגט ניין, אם היו מעורות בגידין, אסורות. ווילאנג ס'איז מעורות בגידין, דאס הייסט איך האב נאך מיין איי וואס איז נאך connected צו די בהמה, ס'איז נאך connected צום תרנגול, זאלסטו וויסן דאס איז א חלק דערפון, און אויב אזוי איז דאס אסור. און אויף דעם פרעגט די גמרא אזוי, נאכדעם וואס דו האסט מיר געברענגט די מחלוקת וויל איך דיר עפעס פרעגן. מאן תנא להא דתנו רבנן, אונז האבן דא א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז, האוכל מנבלת עוף טהור. א מענטש וואס האט דא א עוף טהור וואס איז געשטארבן, איך האב דא א נבילה פון א עוף טהור, און די שאלה איז יעצט, די פלייש אליינס איז קלאר אז דאס איז מטמא די מענטש, דאס איז די chicken, דאס איז מטמא די מענטש. די פלייש פונעם פייגל, נישט נאר די מענטש ווען ער עסט עס ווערט ער טמא, נאר די קליידער ווערן אויכעט טמא. די שאלה איז אבער די זאכן פון אינעווייניג, וואס הייסט יא א חלק פון דעם, וואס איז א חלק פונעם פלייש און וואס איז נישט. און אויף דעם זאגט די ברייתא אזוי, מן השלל, אויב גייסטו עסן פון די שלל של ביצים, דאס הייסט, דארטן מעורות בגידין אין אנדערע ווערטער, אז דו עסט פון דעם, אדער מן העצמות, אדער פון די ביינער פון די בהמה, אדער מן הגידין פון דעם פייגל, אדער מן הבשר שנתלש מן החי, דאס איז אלעס טהור. מן האשכול של ביצים, אויב גייסטו אבער. די פלייש וואס דאס האלט דארטן, דארטן די מעורות בגידין, דאס הייסט דארטן איז די פלאץ וואס די אייער האלטן זיך דארטן מן האשכול, אביסל העכער ארויף, דארטן, אדער מן הקרקבין, דאס איז די גארגל, אדער בני מעיים, די קישקעס פון אינעווייניג, או שהמחה את החלב, אדער דו ביסט געגאנגען האסט צולאזט דארטן דעם פעטנס, וגמעו, און שפעטער ביסטו עס געגאנגען אויסטרינקען, טמא, זאלסטו וויסן דאס איז אלעס טמא. פארוואס? ווייל דאס איז שוין א חלק דערפון, און פאר דעם ביסטו טמא. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט אזוי, מאן תנא מן השלל של ביצים טהור. דא זאגט מיר די ברייתא אזוי, לגבי די טומאה און טהרה, ווען דו גייסט עסן שלל של ביצים, אין אנדערע ווערטער, אייער וואס זענען דא מעורות בגידין, אז זאלסט וויסן דאס איז נישט קיין חלק פונעם טשיקן, אויב אזוי בלייבסטו טהור. און אויף דעם זאגט מען ווי וועמען גייט דאס? אמר רב יוסף דלא כרבי יעקב, לכאו' דאס נישט ווי רבי יעקב, דאי כרבי יעקב האמר אם היו מעורות בגידין אסורות. רבי יעקב האלט דאך ווי לאנג די איי איז נאך מעורות בגידין איז דאס א חלק פונעם טשיקן, און אויב אזוי מעגסט נישט עסן מיט מילכיגס. אבער דא זאג איך פון די אנדערע זייט, אויב גיי איך דאס עסן בלייב איך טהור, ווייל ס'איז נישט קיין חלק פונעם טשיקן, סאו לפי רבי יעקב מעורות בגידין איז א חלק פונעם טשיקן, לפי די ברייתא זאגט מען ניין דו בלייבסט טהור ווייל ס'איז נישט קיין חלק פונעם טשיקן, און אויב אזוי וויל די גמרא זאגן, מאן תנא ווער דאס, זאגט די גמרא דאס קען נישט גיין לפי רבי יעקב. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי ניין, ממאי? נישט אזוי שנעל. דילמא עד כאן לא קאמר רבי יעקב התם אלא לענין איסורא. ס'קען זיין ס'איז דא א שפעציעלע חומרא ווען ס'קומט צו בשר בחלב, זאגט רבי יעקב איך וויל נישט זאלסט מאכן קיין טעותים, די איי אויף די סטעידזש, יענע סטעידזש, כ'ווייס נישט, כ'וויל נישט זאלסט מאכן קיין טעותים, פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן מעורות בגידין איז אייביג נאך א חלק פון די בהמה. ס'איז א חלק פונעם תרנגול. פארוואס? ווייל איך וויל מחמיר זיין דערפון. אין אמת אריין קען מען זאגן שוין אביסל פארדעם איז אויך שוין נישט. אבער מען מען צוקומט צו טעותים. פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, מעורות בגידין איז אייביג א חלק דערפון, און פארדעם טאר איך עס נישט עסן מיט מילך. ווייל איך בין מחמיר דארטן, א תקנה דרבנן. אבל לענין טומאה לא. אבער קען זיין לענין טומאה איז ער מסכים אז דאס איז נישט קיין חלק פונעם טשיקן, און וועגן דעם זאלסטו וויסן בלייב איך טהור. דאס הייסט, לגבי בשר בחלב קוק איך אן מעורות בגידין ווי א חלק דערפון, לגבי טומאה טהרה זאג איך ניין ס'נישט קיין חלק דערפון, ווייל ביי בשר בחלב וויל איך מחמיר זיין, און ביי טומאה טהרה האב איך נישט קיין שום סיבה אויף מחמיר צו זיין. איי וועסטו פרעגן וכי תימא לענין טומאה נמי ניגזור, מאך די זעלבע גזירה דארטן אויכעט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אפושי טומאה היא, ואפושי טומאה מדרבנן לא מפרשינן. סתם אויסשפרייטן נאך טומאה מדרבנן האט מען נישט געטון. דאס הייסט, אויב זאג איך דעם מענטש ווען דו גייסט יעצט דא עסן, גייסטו ווערן טמא, און יעדע זאך וואס דו רירסט אן ווערט טמא, און זאכן הייבן אן צו ווערן טמא, איז מאכט עס סתם פראבלעמען. דאס הייסט אפושי טומאה, פארשפרייטן מער לייגן טומאה, האבן רבנן נישט געוואלט. און פאר דעם זאג איך באמת איז אזוי. לעולם, די חלק וואס איז דא מעורות בגידין, דאס איז נישט קיין חלק פונעם טשיקן. און פאר דעם ביסטו טהור. און איך גיי דיר נישט לייגן קיין חומרא צו זאגן אה דו ביסט טמא. נאר לגבי בשר בחלב, דארטן האב איך דיר געמאכט א חומרא, כדי זאלסט נישט צוקומען צו בשר בחלב, זאג איך דיר ווייסט וואס, דאס גיי נישט עסן מיט מילך. אבער לעולם זאגט די גמרא עס קען זיין די ברייתא גייט יא לפי רבי יעקב, און דו קענסט מיר נישט קלאר אויפווייזן ניין דאס גייט נישט ווי רבי יעקב. זאגט די גמרא ווייטער ואיכא דאמרי, ס'איז דא אנדערע וואס האבן אנדערש פארשטאנען די ברייתא, און זיי האבן געזאגט אזוי, מאן תנא משקל מן האשכול של ביצים טמא. זאגט אזוי, שלל, וואס אונז האבן ביז יעצט אויסגעטייטשט מעורות בגידין, דאס איז א סטעידזש אסאך שפעטער, ממש פאר די איי הייבט אן ארויסצוקומען, ס'הייבט אן צו באקומען די שאלעכץ, דאס הייסט אסאך א שפעטערע סטעידזש, שוין מער נישט ריכטיג קאנעקטעד צו די בהמה. און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דאס איז נישט מטמא. ווייל דאס איז שוין צו ווייט דאון די ליין. וואס איז יא מטמא איז אשכול של ביצים, און דאס איז יא מטמא. און וואס מיינט אשכול של ביצים? טייטש אויס די איכא דאמרי, דאס איז די מעורות בגידין. און אויף דעם זאגט די גמרא, ווי וועם גייט דאס אז די מעורות בגידין דאס איז א חלק פונעם תרנגול, און פאר דעם איז עס טאקע מטמא? אמר רב יוסף ברבי יעקב היא, זאגט רב יוסף דאס פאסט זייער גוט מיט רבי יעקב, דאמר אם היו מעורות בגידין אסורות, וואס ער זאגט דאך זייער קלאר, אם היו מעורות בגידין איז דאס אסור, שטימט דאס זייער גוט מיט רבי יעקב. יעצט פארקערט, אמר ליה אביי, זאגט אביי, ניין, ממאי? ממאי דאשכול מהנך דתליא באשכול? דו טייטשסט אויס אשכול איז מעורות בגידין, און אויב אזוי זאגסטו אה, איך זע עס איז מטמא ווייל עס איז א חלק פונעם טשיקן, איך זע רבי יעקב זאגט מען מעג עס נישט עסן מיט מילך ווייל עס איז א חלק פונעם טשיקן, שטימט עס זייער גוט, ווייל דו האסט אויסגעטייטשט אשכול מיינט די חלק וואס איז מעורות בגידין. און אויף דעם זאגט אפשר האסטו פאלש פארשטאנען וואס מיינט אשכול, דילמא אשכול גופיה, אפשר אשכול מיינט נאך א שטיקל העכער, די אויבערשטע חלק די פלייש דארטן ווי ס'הייבט זיך אן, די אשכול אליינס, דאס איז א חלק פונעם טשיקן. אבער דארטן וואס איז נאר מעורות בגידין, קען זיין די ברייתא האלט אז דאס איז נישט קיין חלק פון דעם. וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אשכול גופיה מאי למימרא, איי וועסט מיר קומען פרעגן איין מינוט, די ברייתא זאל מיר זאגן אשכול אליינס דאס איז מטמא, כאילו פארוואס? זאגט די גמרא יא, ווייל מידי דהוה אכרכוון ובני מעיים, דאף על גב דבתר נינהו, כיוון דאיכא איניש דלא אכלי, איצטריך לאשמועינן הכא נמי, כיוון דאיכא איניש דלא אכלי איצטריך לאשמועינן. טענה'ט ער, קען זיין לעולם, וואס מיינט אשכול? דאס איז נישט שמירת בגידין. אשכול מיינט די שטיקל העכער די פלייש וואס איז העכער. וועסט מיר פרעגן פארוואס דארף דאס שטיין, ס'איז דאך א שטיקל פלייש, אויב אזוי וואס איז די גרויסע חידוש אין דעם? אויף דעם זאגט ער יא ס'ליגט א חידוש אין דעם. אזוי ביי די כרכוון, אזוי ביי די גארגל און די אלע אנדערע זאכן. פאר איך דערמאן עס ווייל דאס איז נישט נארמאל מענטשן עסן דאס נישט. וואלסט געמיינט אה דאס הייסט נישט קיין חלק פונעם טשיקן, קא משמע לן אז ס'איז יא. פאר דעם זאגט ער די זעלבע זאך אשכול, הגם מענטשן עסן עס נישט זאלסטו וויסן דאס איז נאך אלץ א חלק פון דעם טשיקן. און אויב אזוי איז עס מטמא. און פאר דעם קומט אויס, קען זיין אז די ברייתא האט נישט קיין שייכות צו רבי יעקב. דאס הייסט אונז האבן געהאט דא איין ברייתא וואס אונז האבן געוואלט צושטעלן צו רבי יעקב. דער ערשטער מאן דאמר זאגט, אה די ברייתא שטימט רבי יעקב אוודאי נישט. קומט אביי זאגט ניין, ס'קען יא שטימען מיט אים. שפעטער גייט די גמרא ווייטער און פונקט פארקערט. זאגט די גמרא, אה, איך האב דא א ברייתא וואס שטימט זייער גוט מיט רבי יעקב. קומט אביי און זאגט, ניין ניין ניין, קען זיין ס'שטימט נישט, ווייל די שאלה איז וואס מיט די טייטש פון אשכול. און דאס איז די צוויי מהלכים דא, ווי די גמרא ברענגט עס, די ערשטע מהלך און די צווייטע מהלך. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, כל שתשמישו ביום, נולד ביום. איך וויל דיר געבן א כלל. יעדער איינער וואס איז משמש, דאס הייסט זענען צוזאמען די קאפל ביום, נולד ביום, עט אויך זיין די לידה בייטאג. כל שתשמישו בלילה, ווען זיי זענען צוזאמען ביינאכט, דאס הייסט זייער דרך איז צו זיין צוזאמען ביינאכט, נולד בלילה, ווייסט אויך די לידה עט אייביג זיין ביינאכט. כל שתשמישו בין ביום ובין בלילה, אויב אמאל איז אזוי אמאל איז אזוי, נולד בין ביום און בין בלילה, עט עס ווערן געבוירן סיי אזוי און סיי אזוי. דאס הייסט ס'ווענדט זיך קענסט קוקן ווען איז די צייט פון זיי צו זיין צוזאמען. אויב זייער צייט איז אייביג ביינאכט, עט זיין די לידה ביינאכט. אויב די צייט איז אייביג בייטאג, עט עס אייביג זיין בייטאג. איינער וואס אמאל אזוי אמאל אזוי, דאס עט זיין די לידה אויך אזוי אדער אזוי. די גמרא מסביר, כל שתשמישו ביום נולד ביום, זו תרנגולת. תרנגולת איז אייביג תשמישו ביום, ווייסט די געבוירן עט עס אייביג ווערן אויפן טאג. כל שתשמישו בלילה נולד בלילה, זו עטלף, א bat. א bat איז אייביג בלילה. כל שתשמישו בין ביום ובין בלילה, אדם וכל דדמי ליה. האב איך דיר יעצט געגעבן א כלל, זאלסטו וויסן אז דו האסט א זאך, קענסטו פונקטליך וויסן ווען איז דאס געבוירן. ווי אזוי ווייס איך? איך קוק ווען זענען זיי צוזאמען. איז אמר מר. זאגט די גמרא יעצט אזוי, כל שתשמישו ביום נולד ביום זו תרנגולת. האסטו פריער געזאגט, כל שתשמישו ביום, ווערט עס געבוירן בייטאג דאס איז די תרנגולת. זאגט די גמרא פיין, שכוח פאר די טיפ, א שיינע געדאנק, א שיינע דאס וואס דו ברענגסט מיר, אבער למאי נפקא מינה, ווי כאפט זיך דאס א חילוק? אויף דעם ענטפערט די גמרא לכדרב מרי בריה דרב כהנא, דאמר רב מרי בריה דרב כהנא, בדק בקינה של תרנגולים ערב יום טוב. א מענטש האט אזא נעסט פון פייגעלעך ערב יום טוב, און ער קומט דארטן און קוקט, אפשר איז דא א איי דא? און ער זעט ניין ס'איז גארנישט דא, ולא מצא בה ביצה ער טרעפט גארנישט קיין ביצה אינעווייניג. ולמחר השכים, יום טוב אינדערפרי שטייט ער אויף זייער פרי, שוין נאך פארן עלות, נאך טונקל אינדרויסן, ומצא בה ביצה, ער גייט נאכאמאל צום קינה און גייט קוקן אפשר יעצט איז דא א איי דארטן, און יא, ער טרעפט דארטן איינס. איז די הלכה מותרת, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט קיין איי וואס איז געבוירן געווארן אויף יום טוב. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איין מינוט. נאכאמאל, ער האט געקוקט ביינאכט איז דאך געווען ליידיג. קומט יעצט פארטאגס, ס'איז נאך טונקל אינדרויסן, און ער זעט דא א איי. זאגסטו מיר, אה דאס איז נאך פון נעכטן, דאס איז נאך פון פאר יום טוב. פרעגט די גמרא ווי קענסטו דאס זאגן? ס'איז מותר דו ביסט אזוי זיכער ס'נאך פון פאר יום טוב? והלא בדק, ער האט דאך בודק געווען. און אז ער איז בודק מיינט דאך אז ס'איז גארנישט דא, פשט איז אז די איי מוז זיין ס'איז געבוירן געווארן ביינאכט. זאגט די גמרא ניין, אימא לא בדק יפה יפה. איך וועל דיר זאגן זאלסטו וויסן ס'קען נישט זיין ס'איז געבוירן ביינאכט, און וועגן דעם מוז זיין דו האסט נישט גוט געטשעקט. זאגט די גמרא נאך מער, ואפילו בדק יפה, אמר יצתה ריבה וחזרה הויא, וכדרבי יוחנן. אויב ווייסטו פאר זיכער, דו האסט הונדערט פראצענט גוט געטשעקט, דו האסט זיכער גארנישט געזען דארטן ביינאכט, עס צו זאגן דאס איז געבוירן ביינאכט, דאס איז געבוירן א יום טוב'דיגע איי, זאג איך דיר ניין, זאלסטו וויסן, מסתמא וואס איז געשען איז, ערב יום טוב איז עס טאקע ארויסגעקומען רוב, עס איז צוריק אריינגעקומען, און טאקע ביינאכט איז עס ארויסגעקומען, אבער איך פסק'ן ווי רבי יוחנן, אז אויב האט עס אנגעהויבן ס'רוב ארויסקומען פון פאר יום טוב, איז דאס נאך א ביצה פון פאר יום טוב און אויב אזוי קען איך עס האבן. פרעגט די גמרא איני, ס'איז דאך נישט אזוי, והאמר רבי יוסי בן שאול אמר רב, בדק בקינן של תרנגולת מערב יום טוב, ולא מצא בה ביצה, גארנישט געטראפן אינעווייניג, ולמחר השכים ומצא בה ביצה און צומארגן שטייט ער אויף, ממש אונזערע פאל, אסורה. וואס זאגסטו מיר דו ביסט אזוי זיכער אז ס'איז א ערב יום טוב'דיגע איי, און אפילו דו האסט געטשעקט זאג איך לא בדק יפה, און איך ווייס אז יא געטשעקט זאג איך אה, ס'מוז זיין ס'אריין און ארויס. אויף דעם זאגט מען איין מינוט, איך האב דא פונקט פארקערט. רבי יוסי בן שאול אמר רב זאגט קלאר די זעלבע פאל און ער זאגט ס'איז אסור. ענטפערט די גמרא התם בדספנא מארעא. זאגט ער יא ביסט גערעכט, אבער דארטן רעדט זיך אין א פאל וואס די איי איז נישט געווארן פראדוצירט דורך א מאן. הייסט אויב די טשיקן איז צוזאמען מיטן האן, דעמאלס קומט ארויס א איי, און דעמאלס בין איך אייביג זיכער ס'וועט ווערן געבוירן נאר בייטאג. אויב ס'איז ספנא מארעא, ס'איז געגאנגען אן א זכר, דעמאלס זאלסטו וויסן, קען עס יא ווערן געבוירן סיי בייטאג און סיי ביינאכט, און פארדעם זאגט ער טאקע, אה, ס'קען זיין ס'איז געבוירן ביינאכט, פארדעם איז עס אסור. פרעגט די גמרא אי הכי דרב מרי נמי, אימא מארעא ספנא. רב מרי וואס דו ביסט אזוי זיכער, און זאגסט אה עס מוז זיין די ערגסטע פאל ס'איז ארויסגעקומען האלב און ס'איז צוריק אריינגעגאנגען, אפשר זאל איך דיר זאגן די זעלבע זאך ספנא מארעא, און אויב אזוי איז באמת יא געבוירן ביינאכט, און די איי איז טאקע נישט געשען פון א זכר נאר ס'איז געקומען פון זיך אליינס. זאגט די גמרא ניין, בדאיכא זכר בהדה, איך ווייס אז ס'איז דא דארטן א זכר דארטן. זאגט די גמרא בדאיכא זכר נמי אימא מארעא ספנא, okay, ס'קען דאך זיין יעצט אדער פונעם זכר, אדער מיט די ארעא, וואס ביסטו אזוי גאראנטירט אז ס'קומט פונעם זכר? אמר רבינא אויף דעם זאגט רבינא, גמירי כל היכא דאיכא זכר לא ספנא מארעא. דאס ווייס איך זייער קלאר, אז ווען איך האב א זכר, דעמאלס איז לא ספנא מארעא. און די גמרא וועט ווייטער ארומרעדן אויף ווי ווייט, און פארוואס, ווי ווען, דאס קומט אויפן קומענדיגע עמוד. וויבאלד איך בין זיכער אז די איי איז זיכער געבוירן געווארן פון א זכר, ווייל ס'איז דא דא א זכר, אויב אזוי ווייס איך אז ביינאכט קען עס נישט ווערן געבוירן, איז די העכסטנס פאל און די ערגסטע פאל וועט זיך אלע מסביר זיין און זאגן אה ס'איז ארויסגעקומען, עס איז צוריק אריינגעגאנגען, און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז א ביצה פון פאר יום טוב, און פאר דעם איז דאס טאקע מותר.